Уажәы аспорт жәабжьқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Ари амчыбжь беиан аспорт хҭысқәа рыла, аха ҳара ҳарзааҭгылоит еиҳа ихадоу, аинтерес шәзыркуа анҵамҭақәа. Даҽаџьара ииашәымган. Анапышьашәалатәи аиндаҭларазы адунеи иачемпионцәахеит Азнаур Шхаевеи Рауль Хзырџьани. Иара убасгьы ари ачемпионат аҿы аԥсуа спортсменцәа араӡын медалки Ҳаџьаз Қәаԥшьбеи рыман ихынҳәит. Командалатәи аицлабра аихшьалақәа рыла Аԥснытәи аспортсменцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Адунеи ахраҿы агаразы напышьашәалатәи аиндаҭларазы аицлабраҿы Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Аҟәеи Гагреи рҟынтә аспортсменцәа. Аицлабра мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Ессентуки. Уи иалахәын 300-ҩык аспортсменцәа: Индиа, Ҟазахстан, Иран, Таџьикистан, Ҟабарда-Балҟариа, Ингәыштәыла уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟынтә акомандақәа. 19 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рыбжьара адунеи ачемпионцәахеит Азнаур Шхаеви Рауль Хзырџьани. Дрался по профессионалам. Один бой у меня был, ну, сразу. Оба раза вот я дрался по профессионалам, и у меня по одному бою было постоянно. Мой соперник был представителем Чеченской Республики, трёхкратный чемпион мира вроде, насколько я знаю. Тоже по России неоднократно выступал, выигрывал. Именно на данном турнире я вот выиграл чемпионат Азии, тоже чемпионом Азии являюсь. Это когда? Это было в прошлом году, в декабре. Азнаур Шхаев абокс азы изныкымкәан Аԥсны дачемпионхахьеит, иара убасгьы акикбоксинг инапышьашәалатәи аиндаҭлара ахкқәа рзы аҳәаанырцә алҵшәа бзиақәа ааирԥшуеит. На будущее, если честно, я планирую более серьёзные организации пойти, такие как ACA, может быть, тоже по России. Оттуда уже в зависимости от карьерного роста, скажем так. Но планирую ещё по кикбоксингу и по боксу выиграть хотя бы Европу. Рассчитываю на это. Адунеи ахраҿы агаразы азеиԥш командалатәи аихшьалақәа рыла Аԥснытәи аспортсменцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Акоманда азыҟарҵеит Саид Смыр, Тата Шьаҭмаа, Ахра Кәыҵниа, Ваграм Алексаниан. Аҷкәынцәа хәҩык ҳаманы ҳцеит. Аиҳабы иҳацыз возраст 18 инаркны иреиҳаны актәи аҭыԥ ааникылеит, апоиас ирҭеит. Ҳаҷкәынцәа рхы бзианы иаадырԥшит. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит иҵегь ԥшьҩык ҳаҷкәынцәа. Рхы бзианы имҩаԥыргеит, иаадырԥшит. Ҳара ҳус Атумава Таташеи сареи атренерцәа ҳаԥхашьаратәы иҟарымҵаӡеит. Уа аҷкәынцәа иааз Нхыҵ аҟынтәи, аграницақәа аҟынтәи, Иран, Индиа, Казахстан, Кыргызстан, зегьы опытный, аопыт бзианы ирацәаны ирыман. Ҳаҷкәынцәа иаҵахақәазгьы, ахԥатәи аанызкылазгьы 2-3 балла абасоуп ҳшаҵахаз. Аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Александр Габечиа, ахԥатәи аҭыԥқәа ргеит Леон Базильски, Тамерлан Атмаа, Асҭан Габечиа, Осман Бганба. Леон Базильски напышьашәалатәи аиндаҭларазы адунеи ачемпионат аҟны араӡны игахьеит иаҳхысыз ашықәс азы. Абокс азы Аԥсны дачемпионхахьеит, иара убасгьы Урыстәыла жәларбжьаратәи атурнирқәа дыриааихьеит. Провёл я два боя, выиграл один, один проиграл. Где-то не повезло, где-то судьи, где-то не дослушал тренера. Ну, получилось так, как получилось. Всё равно доволен очень своим результатом. Первый бой у меня был с казахом, выиграл я со счётом 7:2. Сложный был соперник достаточно, он боксировал в стойке, руки, ноги, в основном у него база тайский бокс был. Второй соперник у меня был борец, вроде он был с Дагестана, если не ошибаюсь, он, ну, забрал борьбой, выиграл меня с помощью борьбы. Бокс мне даёт, ну, уверенность в первую очередь в себе. Мне очень нравится бокс. Это я бы не назвал видом спорта, это больше как искусство для меня. Очень мне нравится бокс, зрелищный вид спорта. Ахԥатәи аҭыԥ аанызкылаз аспортсмен Тамерлан Атәмаа адунеи ачемпионат аҽалархәразы ҩымчыбжь аизгарақәа дырхысит Даӷьсҭан. Иара иазгәеиҭеит февраль мзазы Ессентуки имҩаԥысраны ишыҟоу напышьашәалатәи аиндаҭларазы Азиа ачемпионат. Мышкы рыԥсы ршьоит аспортсменцәа, анаҩс азыҟаҵарақәеи аизгарақәеи ирылагоит. Выступил. Выиграл первый бой, второй уступил на 1 балл. Я думаю, не хватило опыта. Я занимаюсь спортом с 5 лет. База — это вольная борьба, я изначально вольной борьбой занимался. Вот, потом перешёл на грэпплинг. Вот, и после грэпплинга уже начал выезжать. Важно. Дорогая победа. Вот по грэпплингу вот эта вот медаль. Это первые мои соревнования по грэпплингу. Вот это был международный турнир в Ростове. И вот это второе место на Кубке мира. Ари еиҳау атурнир абри аспорт аҿы иҟаӡам макьана. Ари иреиҳаӡоу Кубок мира, ари иреиҳаӡоу Кубок мира ауп. Уажәы Кубок Азиа, чемпионат Азиа ҳәа иҟалараны иҟоуп февраль месяц азы. Нас убрахь ашықәс ацамышьҭахь аҽазыҟаҵара ҳалагоит. Ҩымш-хымшоуп ус. Ашықәс анӡаанӡа мызкы ԥсшьаха рымаӡам. Аус ртәуп, уи иисит, иаҳбеит, иҳаҳаит, ирыгу ҳбеит. Ҩымш-хымш рыԥсы ааршьеит, уаҵәы инаркны ҳагьалагоит аусура. Адунеи ахраҿы агаразы аицлабра аҽалархәразы аспортсменцәа ацхыраара рырҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рзы аилаки, Гагратәи аспорттә еилаки, иара убасгьы афинанстә цхыраара ҟарҵеит Руслан Кандакчиани Едуард Акопиани. Аԥсуа боксиор Константин Ахба аиааира игеит «Янтарные перчатки» ҳәа хьӡыс измаз 27-тәи жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Афиналтә еиԥылараҟны ҳаспортсмен Германиатәи абоксиор диааиуеит. Атурнир мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Калининград. Иара еизнагеит Белоруссиа, Германиа, Урыстәыла рҟынтә иреиӷьыз 100-ҩык инареиҳаны абоксиорцәа. Ишәгәалаҳаршәоит Константин Ахба Гәдоуҭатәи аспорт школ аҟны иҟазара шхацыркыз. Иара Аслан Ахбеи Едуард Зепеляни драаӡамҭоуп. Изныкымкәан ҳдырраҭарақәа рыҟны ҳазааҭгылахьеит ареспубликатә стадион аҭагылазаашьа. Иара убасгьы Аԥсны акзаҵәык иҳамоу аолимпиатә аҩырҭатә мҩа хахьеит. Арҭ азҵаарақәа акыр шықәса иаргәамҵуеит ақалақь ауааԥсыра, арахь иныҟәо аспортсменцәа. Иагьа ус акәзаргьы, астадион аҟны иаанкылам аҽазыҟаҵарақәа, ианбалыршахо арҭ азҵаарақәа рыӡбара, насгьы имаӡам хара имгакәа араҟа аспорт база аргылара гәҭакыс ишрымоу. Ареспубликатә стадион раԥхьаӡа иаартын хәажәкыра 8 1178 шықәса рзы. Иара убысҟанӡагьы имҩаԥган ашьапылампыл азы Москватәи ЦСКА-и Украинатәи Спартак иреиԥылара. Абраҟа асовет аамҭазы имҩаԥысуан ашьапылампылтә еицлабрақәа жәпакы. Асовет Еидгыла анеилаҳа ашьҭахь Аԥснытәи ашьапылампылтә клубқәа ракәын ихәмаруаз. Астадион атрибунақәа рҿы 5000-ҩык ахәаԥшцәа рҭыԥ ыҟоуп. 10 шықәса раҟара ҵуеит араҟа ауааԥсыра рацәа еидызкыло аицлабрақәа мҩаԥырымгеижьҭеи. Аҵыхәтәан, 2014 шықәсазы Аԥсны ачемпионат ахәмаррақәа мҩаԥган, ишнеиуаз иаҟәыҵӡеит. Астадион еиҳабыс дамоуп Инал Амыџьба. Иара иҳәеит, иааиуа ашықәсазы аспорт база аргылара напшыркхо араҟа. Хотим построить спортивную базу на территории стадиона. Базу, наверное, хотим построить международного класса, так как у нас сегодня команды российские приезжают, играют. Вот сейчас как раз турнир идёт международного уровня, то есть российские команды были сейчас как «Спартак» Москва, «Зенит» Санкт-Петербург. И на основании того, что у нас будет база, они могут приезжать, проводить здесь сборы. Это будет только хорошо для нас. У нас могут наши детишки попадать, они будут чаще приезжать, видят наших детишек, они могут забирать их в свои клубы. Вот бизнесменов мы позвали, попросили помощь. Они нам говорят: «Мы поможем, чем сможем. Рядом станем». Мы показали проект, который мы хотим. Вот в следующем году уже будет конкретно, мы будем знать, что там будет, планируется делать. Ашьапылампылтә дәы, аҩырҭатә мҩа уҳәа араҟа еиҭашьақәыргылатәу аусурақәа маҷым, уи ахарџь рацәа аҭахуп, аха макьаназы иҟам алшарақәа. Иԥсабаратәу ашьапылампылтә дәы аҟны акырынтә еиӷьуп аҽазыҟаҵара иԥсабаратәым аасҭа. Убри аангьы иԥсабаратәу адәы ахылаԥшра аҭахуп, ианаамҭоу ҳаскьын рхтәуп, аӡы ақәҭәатәуп. Убас нап зырктәу маҷым. Более 25 миллионов нужно, чтобы вложить в беговую дорожку, и то это не будет последнее покрытие. Сегодня, чтобы содержать натуральное поле, минимум миллион рублей нужно, чтобы оно было в идеальном состоянии. К сожалению, этих вложений нету, самого поля тоже нету. У нас очень большие проблемы с дренажом. Если ты поле будешь восстанавливать, его просто снять и другое положить не получится. Нам нужно делать дренаж. Самое главное, что есть на футбольном поле, это дренаж, который будет поддерживать поле. Если ты хорошее поле положишь, но дренаж не поменяешь, смысла нету с этого поля. В зимний период я не даю тренироваться, так как поле потом становится в ужасном состоянии. А так весной, летом детишки, вот футбольный клуб «Динамо», 12-й год, 10-й год, они тренируются у нас периодически. Инал Амаџьба ԥшьышықәса ҵуеит ари аобиект еиҳабыс дамоуижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны араҟа имҩаԥгаз аусурақәа маҷмызт. Астадион акәша-мыкәша зегь дырхит, алашара аашьҭхеит. Насчёт беговых дорожек у нас к нам приезжал министр спорта России, прямо на стадионе был, он смотрел, он хотел помочь нам. Это очень колоссальные деньги, вроде бы небольшая. У нас единственная в Абхазии олимпийская беговая дорожка только на территории республиканского стадиона. У нас был хороший продуктивный разговор. Он готов был нам помочь, но, к сожалению, началось СВО, и вот всё на этом остановилось. У нас председатель спорткомитета сегодня Тараш Хагба, вот у него будет встреча, может быть, в этой встрече, не скоро в этом году должна состояться, может быть, и подниматься будет этот вопрос. Что касается раздевалок и поля самого, к сожалению, поле тоже в плачевном состоянии. Мы изыскали деньги за счёт премьер-министра, руководства страны, приобрели косилку, она очень дорогая, больше 300 тысяч стоит. Мы осветили всю беговую дорожку. За счёт, опять-таки, Тараша Хагба, председатель спорткомитета и директор Черноморэнерго. Атлетика лас асовет аамҭазы аихьӡара аман Аԥсны, иахьа уи ақәӡаара аҟынӡа инеихьеит. Аԥхьа иргыланы аҩырҭатә мҩахәасҭақәа хахьеит, аспортсменцәа зыда ихәарҭам амаругақәа рыла еиқәыршәам. Аҽеиҭакырҭа ахьӡуҵартә иҟам ари ауада, иара ус уныҩнаԥшыр ушәап. Шәазхәыц, ахәыҷқәа аӡын аԥша хьшәашәа рысуа араҟа рыҽшеиларҳәо. Основных видов спорта три кита: лёгкая атлетика, гимнастика, плавание. На них строится физическая подготовка любого ребёнка. А лёгкая атлетика особенно. Везде нужно бегать, везде нужно хорошо прыгать, везде нужны такие спортсмены, которые подвижные, координированные, быстрые. Это центр физической подготовки. Поэтому хочется, чтобы немножко на лёгкую атлетику хотя бы немного обратили внимание и дали возможность детям в нормальных условиях заниматься, с хорошим спортивным оборудованием, с немалым количеством соревнований. Но я думаю, что это будет, получится. Когда, не знаю. Ааигәа иаԥҵаз атлетика лас афедерациа анапхгара зызуа Лолита Назарс илҳәеит акыр шықәса ари азҵаара ишаргәамҵуа, аха ӡбашьа амамкәа иаанханы иҟоуп иахьанӡа. Нет неталантливых детей, все они у нас талантливые. Но начинаем работать, и постепенно, если ребёнок ходит год, два, три, это сразу ощутимо становится. Он меняется на глазах. И здоровее, и крепче, и сильнее, конечно. И роль играет то, что мы круглый год на свежем воздухе. Постоянно. В лёгкой атлетике очень сложно выполнять нормативы, они равноценны. Первый разряд лёгкой атлетики равноценен мастеру спорта в другом виде спорта. Пока ты не пробежишь сотую, десятую долю секунды, разряд не присвоится. Ареспублика аҟны иагьа атлетика лас аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, аспортсменцәа Урыстәыла аицлабрақәа рыҟны рхатә рекордқәа шьақәдыргылоит. Убас ааигәа ҳаспортсменцәа ақалақь Шәача аԥхьахә агаразы имҩаԥгаз аицлабраҿы актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны рҽаларкааит Саломиа Ҳаразиаԥҳа, Ангелина Рушьак, Даниела Длеиԥҳа, Ҭемыр Габуниа, Џьеван Џьевеликиан. В детстве любила бегать и пришла сюда и занимаюсь уже второй год. У меня стали хорошие результаты, лучше выносливость стала. Ну, я научилась правильно дышать, правильно бегать и всё остальное. Я была 4 ноября на детской миле, на марафоне. На детской миле я взяла первое место. Мы бежали 1600 метров. А на марафоне, ну, я бежала для себя там 10 километров. Недавно ещё в Сочи взяла два первых места на 1000 и на 600 метров. У меня идёт сначала теннис, а потом лёгкая атлетика. И я занимаюсь лёгкой атлетикой для того, чтобы быть в теннисе более быстрее. Мне это очень сильно помогает ОФП. В лёгкой атлетике мне тоже удаётся побеждать. Я побеждала, было первое место на 5 километрах, на 12 километров. Мне нравится очень сильно этот вид спорта. У меня есть рекорд на 2 километра и 300 метров. А большой теннис, у меня тренер Элизабет Акуция. Я занимаюсь у тренера второй год. Мне очень сильно нравится этот вид спорта, я хочу быть в дальнейшем самой лучшей теннисисткой. На 60 метрах я встал в забег и пробежал с очень хорошим результатом 8:0. После чего был объявлен финал спортсменов, на который я попал. Тоже очень хорошо выступил и установил свой личный рекорд 7:9. Дальше на 300 метров был тоже очень хороший забег. Я пробежал с результатом 44:8. Атлетика лас азы Аԥсны аҩнуҵаҟа ҩба-хԥа еицлабра мҩаԥыргоит ашықәс иалагӡаны, аха иҟоуп сынтәа зынӡа ирзымҩаԥымгазгьы. Уи зегь зыхҟьо амамзаароуп, лҳәеит Назарс. Атлетика лас афедерациа аиҳабы Лолита Назарс лхала еиҿылкаауа атурнирқәагьы маҷым. Тренером быть — это, как говорится, как и врач, надо родиться. Надо любить детей, надо любить свой вид спорта, растить здоровое поколение и привить любовь к лёгкой атлетике. Если эта задача получается, выполнение, исполнение, ну, можно сказать, что дело сделано, дело движется. Если ребёнок здоров, если он получает удовольствие от занятий лёгкой атлетикой, и вообще просто приходить в спортивную секцию, общаться с друзьями. И прежде всего не забывайте, что мы учим развитию силы воли, терпению, преодолевать трудности, а эти качества нужны вообще по жизни. Меня зовут Эвелина, мне 6 лет. Занимаюсь на лёгкой атлетике 2 года. Занимала вторые места. Лёгкая атлетика даёт мне силы. Лёгкая атлетика мне очень нравится. Я пришла сюда во втором классе. Случайно так получилось. Я в школе бегала, и меня мой тренер Саид Заурович увидел и предложил мне заниматься лёгкой атлетикой. Я согласилась. Когда я пришла, первые ощущения были так, я неожиданно было всё. Как-то казалось, вот, не знаю, непонятно. В скором времени я уже привыкла, и сейчас очень хорошо у меня всё получается. Результаты хорошие у меня, и буду продолжать тренироваться дальше в том же духе. Хымԥада, аҭоурых ду змоу ареспубликатә стадион мышкызны иахәҭоу аҩаӡара, абеиара, аҳаҭыр архынҳәуеит ҳәа ҳгәыӷуеит, аха уи азы макьана иамам адгылара бзиа. 75 шықәса ихыҵит жәларбжьаратәи акласс змоу Асовет Еидгылашьа апылампыл асҩы, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Долматов. Иара еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аҟәатәи «Динамо» акоманда азыҟаҵаҩыс даман. Ашьапылампыл асҩы иаҳасабала ишьақәгылаз аҟаза изку анҵамҭа ҷыда злырхиеит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Асовет Еидгыла ашьапылампыл асҩы ахьчаҩбжа ипозициа анызкылоз Урыстәыла ашьапылампыл азыҟаҵаҩ, жәларбжьаратәи акласс азы аспорт азҟаза, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Уасил-иԥа Долматов диит аԥҵара 22 1948 шықәса рзы Челиабинск. Арԥыс қәыԥш ари аспорт хкахь имаз абзиабара иадиҳәалеит иԥсҭазаара зегьы. Раԥхьатәи ишьаҿақәа хациркит Красноиарск ақалақь аҟны, араҟа аҭыԥантәи ашкол аҟынгьы аҵара иҵон. Ашьапылампыл асҩы қәыԥш иҵара анхиркәша ашьҭахь дцоит Алма-Ата, 1967 шықәса рзы аҭыԥантәи аклуб Киарат иреиҳау алигаҟны ахәмарра далагоит. 1972 шықәса инаркны 1979 шықәсанӡа иара Москватәи «Динамо» аилазаара даланы дыхәмаруан. 1976 шықәса рзы Асовет Еидгыла ачемпион ҳәа ахьӡ ихҵан. 1975 шықәса рзы аџьаз даԥсахоит. 1977 шықәса рзы Асовет Еидгыла ахраҿа даиааиуеит. Араҟа иара хәышықәса инеиԥынкыланы акоманда еиҳабыс дыҟан. 1971 шықәса рзы Урыстәыла иреиӷьу 13-ҩык ашьапылампыл асыҩцәа рыбжьара актәи аҭыԥ аҿы дгылан. Иреиҳау аихьӡарақәа Долматов иааирԥшит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны. 1971 шықәса инаркны 1977 шықәсанӡа Урыстәыла еизго акомандазы 14 хәмарра мҩаԥигеит. 1972 шықәса рзы Европа ачемпионат аҟны арыӡны даԥсахоит. Я работал в Московском совете «Динамо», тем более организация тоже динамовская. Вот, и у нас быстро всё получилось. Видимо, по просьбе Владимира Тадича Микамбы приехал представитель, мы всё это обговорили, я уже там был буквально, не знаю, наверное, на следующий день. Команда была совместная в то время с грузинскими футболистами. Мы подготовились очень неплохо, играли. На сборах на базе Ишер мы были, мы обыгрывали почти все команды, с которыми играли. И команды высшей лиги. Очень хорошая команда была. Я был очень доволен. Зыҟаҵаҩык иаҳасаб ала, иреиҳау аихьӡарақәа рахь ихалара зыбзоуроу 1982 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Олег Долматов ашьапылампылтә клубқәа «Динамо», «Динамо-2», Аҟәатәи «Динамо», «Черноморец», ЦСКА, Ҟәбан, «Ворскла», «Шинник», «Локомотив Ростов», «Химки» уҳәа аклубқәа жәпак рыҟны напхгаҩысгьы зыҟаҵаҩ еиҳабысгьы аус иухьан. Убарҭ аамҭақәа рзы Долматов зыҟаҵаҩык иаҳасаб ала иааирԥшыз апрофессионализми еихеиҳаз аԥышәеи рыбзоураны. ибзоураны ашьапылампыл азы иреиӷьу зыҟаҵаҩны дыԥхьаӡоуп иахьа уажәраанӡагьы. Иара убасгьы зыҟаҵаҩык иаҳасабала иреиҳау иеихьӡарақәа ирыԥхьагылоу акы акәны иҟоуп 1988 шықәса рзы Урыстәыла ачемпионат аҟны араӡны агара, 1999 шықәса рзы Урыстәыла ачемпионат аҟны аџьаз агара, 2010 шықәса рзы Аԥсны ахраҿа агаразы. Неплохие собрали ребята, и мы играли на первенство Абхазии. Играли неплохо, много игр выигрывали. Мы были выше всех команд, которые с нами играли. Ахәмарҩы иаҳасаб ала Далматов иреиҳау иеихьӡарақәа ааирԥшит 1972 шықәса инаркны 1976 шықәсанӡа. 1990 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» зыҟаҵаҩ еиҳабыс дыҟан. Олег Васильевич Долматов к нам приехал в конце 89-го года, начало 90-х. Тогда произошёл развал, разделение сухумского «Динамо», значит, на теме национально-освободительного движения Грузии. Они тогда разделили команду. И грузинская часть команды вышла из состава «Динамо» и создала себе команду «Цхуми Сухуми». А мы, соответственно, остались играть в чемпионате СССР. Мы тогда выиграли во второй лиге, тогда был Гига Наракидзе тренер, и когда команда перешла в первый дивизион, команда осталась без тренера. И фактически пригласили Олега Васильевича Долматова. Вот он у нас работал 2 года, 90-й и 91-й год, два чемпионата в первом дивизионе чемпионата СССР. 2 недели мы ещё подготовились, и буквально первые две игры у нас были дома с «Текстильщиком», «Алания», Кавказ, где тогда работал Газаев. И вот эти первые игры на своём поле мы, эти две команды, это они очень сильные, претендовали на выход в высшую лигу. Мы их обыграли со счётом 1:0. «Алании», наверное, метров с 30 забил Рома Хагба. Великолепный гол в девятку. И мы вот так вот начали сезон. 1991 шықәса рзы Асовет Еидгыла анеилаҳа аамҭақәа рзы Аҟәатәи «Динамо» Асовет Еидгыла ачемпионатқәа аҽрылархәразы азин амамызт. Убас кыр шықәса ашьапылампылтә клуб арҿиаратә мҩа аанкылан, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. Аклуб аиҭашьақәыргыларатә мҩа ианылеит 2010 шықәса рзы. Усҟан Аԥсныҟа ааԥхьара ирҭеит уаанӡа аклуб напхгара зызуаз Олег Долматов. В 2010 году мы сухумское «Динамо» возродили заново. И в первом чемпионате пригласили его обратно. В надежде на то, что мы, значит, достигнем каких-то высот, выйдем на какой-то другой уровень. Первый год, который он у нас отработал, это нам дало, конечно, большой плюс, потому что всё-таки опыт колоссальный у него был, и ему помогал Мераб Кикискири, тогда был вторым тренером. И в первый же год мы выиграли Кубок Абхазии, это 2010 год. В чемпионате заняли бронзовое третье место. Но, к сожалению, надежда на тот момент выйти куда-то дальше тогда не получилось у нас. Такие были проблемы какие-то внутренние, и он, к сожалению, уехал. Асовет Еидгыла аамҭазы Олег Долматов Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» данахагылаз, зыхьӡ хьтәы нбанла ашьапылампыл аҭоурых ианызҵаз аԥсуа спортсменцәа Гьаргь Чалигаа, Џьамал Гәубаз, аишьцәа Еникьаа, Даур Ахвеледиани, Џьума Кәарцхиа, Роман Ҳагба уҳәа аӡәырҩы азыҟаҵаҩ иааӡамҭацәоуп. Мы познакомились с ним в 89-м году в Москве. У нас была поездка в Чехословакию, в Венгрию в качестве поощрения. И мы там, в Москве, с ним познакомились. Молодой, ну, фактически начинающий специалист, который благодаря нашей команде, я так считаю, набрал опыт и достиг всех высот, которых он достиг в тренерском деле. Я хорошо помню, он первый, который начал в линию играть. Раньше задним защитником играли, он игру поставил в линию, и фактически он первый в российском футболе начал играть в линию. Это какие года? Ну, вот 90-е годы. Олег Долматов иҵаҩцәа ргәы изыбылуа ихцәажәоит, ирҳәоит реизыҟазаашьақәа рыҟны еиуеиԥшым аилибамкаарақәа анрызцәырҵуаз аамҭақәагьы шыҟаз, аха убри аан уи аҭагылазаашьа рыхәмарра ианыруамызт. Ашьапылампылтә дәаҿы аспортсменцәа ирымаз азыҟаҵара ҳарак иабзоураны аихьӡара бзиақәа аадырԥшуан, ахәаԥшҩы ибла хнакуан ирымаз аҟазара ҳаракы. Не всё так гладко шло, конечно, это всё, но тем не менее мы играли прилично, дома мы практически никому не проиграли. Большое ему спасибо, что он нашу команду возглавил, хотя у нас тогда команда очень была нормальная. Эта команда запомнилась всем, наверное, которые помнят её. «Динамо Сухуми» во главе с Олегом Васильевичем Далматовым и Юрием Родионовичем Логуа, и Владимиром Тачевичем Микамба, и Валерием Ивановичем Делба, Парциц, Валерий Чинчорович. Вот этот весь коллектив, достойно мы выступали, и считаю, что на тот момент уровень первой лиги был очень высокий. Все те команды, с кем мы играли, потом перешли во внутренние чемпионаты своих республик. Аԥсуа спортсменцәа ҿарацәа аӡәырҩы иахьа Москватәи ЦСКА клуб аҟны рҽазыҟарҵоит, урҭ хылаԥшра риҭоит Далматов. Ас еиԥш адгылара аазырԥшуа азыҟаҵаҩ, зыԥсҭазаара ахәҭак Аҟәатәи «Динамо» иадызҳәалахьоу, зус иазҟазоу Олег Далматов ҳизгәдууп ҳәа азгәеиҭеит Гьаргь Чалигаа. Сегодня я работаю в ЦСКА. Меня пригласили в детскую школу юношескую, тем более, ну, по моему возрасту уже что-то какую-то взрослую команду тренировать уже, ну, нет возможности, наверное, но подсказать что-то тренерам в детских командах мне есть что, и поэтому мне нравится, я смотрю эти игры, то есть все при футболе. Там в ЦСКА наши дети находятся, несколько человек, он обращает на них внимание. Я часто бываю в Москве, часто с ним общаюсь. Очень хорошие отзывы о нём могу сказать. И как специалист, наверное, был целеустремлённый и таких успехов добился. Олег Далматов гәыкала дыззыҟоу иусура иахьагьы инапы алакуп, дацәхьамҵӡеит. 2017 шықәса рзы, март мзазы, Далматов Москватәи ашьапылампылтә клуб ЦСКА ақәыԥшцәеи урҭ иреиҳабацәоу ркомандақәа ркоординаторс аус иуеит. Меня пригласили в детскую школу юношескую, тем более, ну, по моему возрасту уже что-то какую-то взрослую команду тренировать уже, ну, нет возможности, наверное, но подсказать что-то тренерам в детских командах мне есть что, и поэтому мне нравится, я смотрю эти игры, то есть все при футболе. Ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи акласс змоу азыҟаҵаҩ, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Далматов 75 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Аԥсны аспорт еилазаара анапхгара, ашьапылампыл аветеранцәа. Олег Васильевич был как наш старший друг, можно быть. У нас возраст был, там разница небольшая была. Дай Бог ему здоровья, чтоб приезжал часто к нам в Абхазию. Мы сейчас с ним на связи, общаемся. Очень тепло. Вчера его поздравляли на турнире, здесь детский турнир шёл. Прям в микрофон я включил громкую связь, и он это всё услышал. Ему было очень приятно. Конечно, у него впечатление об Абхазии лучшее. Он говорит, что это лучший период моего времени, когда он работал здесь. Передаю привет всей Абхазии, мои любимые. Это очень у меня прекрасные воспоминания остались. Один из любимых моих мест, городов, вот, которые у меня были. Государственный комитет Республики Абхазия по делам молодёжи и спорта объявляет голосование на звание «Спортсмен года 2023» по версии болельщиков. Победитель будет объявлен на церемонии награждения премии «Молодой лидер 2023». Претенденты: Астамур Асланзия, баскетбол, Людмила Бганба, волейбол, Амина Аншба, теннис, Эрика Кварчия, настольный теннис, Дмитрий Гвазава, автомобильный спорт, Даниил Харчилава, вольная борьба, Харитон Агрба, бокс, Инал Гаделия, дзюдо, Джумбей Авицба, конный спорт, Элкан Гвазава, тяжёлая атлетика, Леон Сабуа, футбол. Голосуйте на странице Госкомитета по делам молодёжи и спорта в Инстаграм. Абарҭ ажәабжьқәа роуп ари амчыбжь азы ишәзалаҳкааз. Абзиараз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.